Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Президент федта Уистӕхъӕу паддзахадон арӕнгӕрон пост. Пластикон донгӕрзтӕ уыдзысты митын дадайы нывтимӕ. Фыццаг хатт Бӕгъиайы суаруадзӕн завод йӕ продукци рауадздзӕн ногазон этикеткӕимӕ. Цхинвалы фӕлындзын райдыдтой республикӕйы сӕйраг ногазон назбӕлас. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Уисты хъӕумӕ хӕстӕг арӕнгӕрон пост. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар ӕмӕ арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Президент Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Уистыхъӕуы паддзахадон арӕнгӕрон пост. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Алик Ширан ӕмӕ арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Алиханты Валериимӕ уыдысты паддзахадон арӕныл иууыл бӕрзонддӕр бынаты. Бибылты Анатоли федта Гуырдзыстон паддзахадон арӕны хаххыл цы хӕцӕн бынӕттӕ сарӕзтой ӕмӕ арӕн кӕуылты цӕуы, уыцы бынӕттӕ. Йӕ фиппаинӕгтӕ загъта ӕдасдзинады фарстыты фӕдыл. Президент Алик Ширан ӕмӕ Алиханты Валериимӕ ӕрдзырдта ацы районы блокпостты хсӕн бастдзинад ӕмӕ дӕлхӕйтты ӕмархайды фарстыты фӕдыл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг аныхас кодта бӕрзӕндыл чи службӕ кӕны, уыцы арӕнхъахъхъӕнджытимӕ. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ службӕйы рӕстӕджы паддзахадон арӕныл ницы цаутӕ ӕрцыд. Товарищ Верховный главнокомандующий, за время несения службы нарушение режима границы не зафиксировано. Происшествий не случилось. Вольно. Вольно! Бибылты Анатолий бацымыдис кодта арӕнхъахъхъӕнджыты уавӕртӕм дӕр, куыд ифтонг сты хӕлцӕй ӕмӕ сӕ бынат хъарм у ӕви нӕ, уыдӕттӕм. Алиханты Валерий радзырдта, зӕгъгӕ сӕм продукттӕ ласынц афоныл ӕмӕ хӕринаг та цӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Выделяется полностью все продукты, крупы, мясо. Ну, готовим, правда, сами. Президент арӕнхъахъхъӕнджытимӕ бацымдта цай ӕмӕ ӕрдзырдта фыццаг рады дӕр сыл цы хӕстӕ и, уыдон фӕдыл. Как бы там ни было, задача наша охранять нашу границу. И я думаю, что каждый, кто засыпает наряд, прекрасно понимает всю ответственность, которая на них возложена. И каждый из них понимает, что это выполнение именно боевой задачи по охране государственной границы. И, соответственно, каждый наряд получает боевой приказ. Однозначно. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Алиханты Валери фехъусын кодта, зӕгъгӕ, арӕнгӕрон управленийы ӕввахсдӕр дӕлхай ис Балтайы хъӕуы. Уыдонимӕ сын ис комкоммӕ бастдзинад ӕмӕ уавӕр чысылдӕр куы фӕивы, уӕд ӕй уайтагъд кӕрӕдзийӕн фехъусын кӕнынц. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны рдыгӕй провокацитӕн ницы хуызы нӕй дзуапп дӕттӕн. Необходимо анализировать происходящее, отслеживать. Так точно. И самое главное, не поддаваться на провокации, которые, соответственно, со стороны Грузии вполне возможны. Несмотря на то, что Евросоюз здесь находится, ОБСЕ находится с их стороны, как наблюдатели. Но мы это с вами прекрасно понимаем и знаем всю историю, начиная еще с 90-х годов, как они провоцировали, сами себя обстреливали. И потом это возлагалась ответственность на нас. А мы их методы борьбы знаем, методы вот этих провокационных действий знаем, поэтому надо реагировать спокойно, без каких-либо крайностей. Бибылты Анатоли бахатыд арӕнхъахъхъӕнджытӕм, цӕмӕй президенты номӕй арфӕ ракӕной арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕн, чекистты боны цытӕн, кӕцы банысан кӕнынц райсом дыууынӕм декабры. Чысиаты Динара, Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Къуырийы иуыл ахсджиагдӕр темӕты тыххӕй йӕ брифингы рӕстӕджы ӕрдзырдта мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Дзырд цыд президенты хыгъдон пресс-конференци, хӕстон архӕйдтыты цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон арӕзтад ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифинг уагъд ӕрцыд информацион агентад «Спутник-ы». Уый раразмӕ кодта иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ цымыдисондӕр темӕтӕ. Хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Истраковимӕ. Фӕстаг азты 500-ӕй фылдӕр хуссарирыстойнаг ӕфсӕддоны службӕ кӕнынмӕ рахызтысты Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ. Сергей Истраков банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис дарддӕр ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Афтӕ ма бадзырд ахсджиагдӕр пункттӕй сӕ иу ӕфсӕддонты пенсийӕ сифтонг кӕнын. Брифингы ма Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддонӕн ӕцӕгӕй дӕр Тасболат Ибрашевы хъӕбатырдзинад у цӕвиттойнаг. В ходе встречи стороны обсудили вопросы взаимодействия своих ведомств и реализацию пунктов соглашения о порядке вхождения отдельных подразделений Вооруженных сил Южной Осетии в состав Вооруженных сил Российской Федерации от 2017 года. Помимо профессиональной военной подготовки, здесь довольно высокие заработные платы. Именно поэтому соглашение имеет не только военное, но и социально-политическое значение. Ибрагим Гассиев также обратился с просьбой дополнительного набора нескольких сот юго-осетинских граждан на службу по контракту на четвертую военную базу. Примером мужества для новоиспеченных солдат, помимо наших национальных героев, теперь будет и Тасбулат Ибрашев. Тасбулат Ибрашев награжден медалью президента Южной Осетии. Награда нашла своего героя. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ма радзырдта президент Бибылты Анатолийы хыгъдон пресс-конференцийы фӕдыл дӕр. Глава республики на итоговой пресс-конференции сообщил, что инвестпрограмма в уходящем году выполнена на 100%. Хочется отметить, что в инвестпрограммах на 2018 и 2019 годы не зафиксировано нецелевого использования, расходования финансовых средств, так как строительство объектов находилось под постоянным и жестким контролем президента и премьер-министра. Планируется продолжить поэтапное повышение заработных плат работникам бюджетной сферы и госслужащим. Те, кто нуждаются в улучшении жилищных условий, получат новое жилье. Хъотайты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2020 азы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ уыдзӕн социалон къабазы. Афтӕ ма дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕудзысты 2000 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныпырх, уыдон. Впервые в Южной Осетии начнется строительство ипотечного жилья под минимальные 6%. Напомню, что в России ипотеку предлагают от 10% и выше. Поэтому для жителей Южной Осетии это тоже будет хороший бонус. Такое строительство станет возможно через российского инвестора. Сегодня государство создает все благоприятные условия для привлечения инвесторов. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр темӕты фӕдыл, афтӕ ма ацы мӕй ӕрцӕугӕ ахсджиаг цауты фӕдыл дзырд цыд брифингы. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуыйы та уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хыгъдон пресс-конференци. Фыццаг хатт дзы хайад райста нӕ телеуынынады исӕн къорд дӕр. Йе сконды уыдысты уацхӕссӕг Тыбылты Алан ӕмӕ оператор Тъехты Джуни. 4 сахатӕй фылдӕр цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины пресс-конференци. Журналисттимӕ ӕрвылазон фембӕлд уыд Мӕскуыйы Конгресс-центры. Пресс-конференцийы хайад райстой дзыллон информацион фӕрӕзтӕй 2000 минӕварӕй фылдӕр. 15 азы мидӕг ма фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны журналисттӕн дӕр фадат фӕзынд пресс-конференцийы хайад райсынӕн. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы исӕн къорды сты уацхӕссӕг Тыбылты Алан ӕмӕ телеоператор Тъехты Джони. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн нӕ бантыст фарст раттын. Сӕ фарстытӕ та уыдысты, Ирыстоны адӕмы чи тыхсын кӕны, ахӕм темӕты фӕдыл. Дыууӕ Ирыстоны баиу кӕнын ӕмӕ ахӕм ӕгъдауӕй Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын ӕмӕ ма ноджыдӕр иу ахсджиаг фарст Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид банымайыныл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы президент ӕрдзырдта йӕ интервьютӕй сӕ иуы ӕрӕджы. Буквально недавно закончилась большая пресс-конференция президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Он подвел краткий итог за год и ответил на интересующие журналистов вопросы. К сожалению, журналистов было очень много, и нам не удалось задать вопрос государственному телевидению Южной Осетии, но тем не менее впервые за 15 лет журналисты из Южной Осетии побывали на этом мероприятии. Это очень большой опыт для нас. Нӕ исӕн къорд дӕр бацӕттӕ кодта плакат, кӕцыйыл стыр дамгъӕтӕй фыст уыд «Хуссар Ирыстон». Дзыллон информацион фӕрӕзты алы минӕвар дӕр архайдта Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕджы пресс-нымӕрдары хъусдард йӕхимӕ аздахыныл. Тыбылты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр уый у хорз фӕлтӕрддзинад. А в целом атмосфера была очень доброжелательная. На самом деле, обычно говорят, что вопросы уже заранее подготовлены, но на самом деле это не так. Было видно, что федеральным телеканалам в первую очередь давали слово, но и регионы, и зарубежные СМИ как бы не обделяли. Но первый опыт получен. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы журналисттӕ та радон хатт дӕр бацархайдзысты, цӕмӕй хайад райсой Владимир Путины радон хыгъдон пресс-конференцийы. Тедеты Роза, Тыбылты Алан, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Ног азы хӕдразмӕ та Цхинвалы центр барӕсугъд кӕндзӕн республикӕйы сӕйраг назбӕлас. Куыст ма цӕуы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзӕн сценӕ сӕвӕрыныл дӕр. Горӕты центры ӕрывнӕлдтой сӕйраг назбӕлас ӕвӕрынмӕ. 15 метры бӕрзӕндӕн ногазон бӕлас фидауын кӕндзӕн театралон фӕзуат. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты 25 декабрмӕ. Ир дизайны куыстытӕ фӕлындзынц зазбӕлас. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы чысыл сюрпризтӕ. Сӕйраг зазбӕлас йӕ хуыз фӕивдзӕн. Дизайнертӕ ссардтой ног фӕрӕз, балхӕдтой ног хъазӕнтӕ ӕмӕ гирляндӕтӕ. Бирӕ ноджы, найди бирӕ нишвали. Рюшкота, заратта и дальше свалится. Навчита даштарта лосты, дунда джошаджи. Туялы ворс, гирляндота, зунтикта, штарта, дживджени смугета, дальше штарта фазинджени. Кустой роздар. Изменение таджнай бирӕ шавджени. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ног азы сӕйраг атрибут ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты. Уый тыххӕй систой, фӕндон арӕзтады рӕстӕджы дзы цы скодтой, уый. Срӕсугъд ма кӕндзысты театралон фӕзуат дӕр. Фыццаг хатт ног гирляндӕтӕ бакӕндзысты тротуартыл дӕр. Ӕнӕхъӕнӕй бӕрӕгбоны фӕлыст ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы цырты размӕ фӕлладуадзӕн бынат дӕр. Абон ма ӕрывнӕлдтой бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уадзӕн сценӕйы арӕзтадмӕ дӕр. Ногазон фӕлыст ӕрцыдысты горӕты сӕйраг уынгтӕ. Сӕйраг заз бӕлас цытджын ӕгъдауӕй байгом уыдзӕн 26 декабры. Черкъоты Регина, Кокойты Александр, Комаивтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Республикӕйы цӕрджыты фылдӕр хайы ногазон фынгтыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр вӕййы Бӕгъиайы суар. Ногазон фынг ноджы срӕсугъд кӕныны фӕдыл Бӕгъиайы суаруадзӕн завод сфӕнд кодта сӕ продукци бӕрӕгбонон этикеткӕтимӕ рауадзын. Заводы плӕнттимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Райсом нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фӕзындзӕн фадат, цӕмӕй балхӕной Бӕгъиаты минералон дон ног этикеткӕйы. Бӕгъиайы суарадзӕн завод бӕрӕгбонон этикеткӕимӕ дон нырма никуы рауагъта. Заводы директор Санахъоты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ бафӕндыд цӕрджытӕн сӕ ногазон фынгтӕ аив минералон донгӕрзтӕй срӕсугъд кӕнын. Уый тыххӕй уал фыццаг рады заказ ӕрцыд этикеткӕйы рулонтӕ Стъараполы Митын Дадайы нывимӕ. Мӕн ам ссыдис хъуыды, цӕмӕй нӕ гозмӕ сплан кӕнӕм ахӕм новогодний этикетка рожен. Мӕнӕн кӕд дарддӕр дзӕбӕх ӕсӕфтӕ нӕ хабар нӕ фӕнды Ирыстоны мидӕг чидӕриддӕр зынгӕ бӕрӕгбонтӕ исы, уыцы бӕрӕгбонты дӕр рожӕм гыццыл количество этикетка. Бӕгъиайы суарадзӕн завод кусы ӕппӕт гуырахстӕй боны фыццаг ӕмбисмӕ ног этикеткӕимӕ рауагътой 3000 гарзы, куыд литрмӕ ӕрдӕг уӕттӕ, афтӕ ӕрдӕг литр уӕттӕ дӕр. Ӕрввахс кӕн нӕ газмолкӕмӕн дӕр, алкӕй бинонтӕн дӕр хӕссӕд хорздзинӕдтӕ. Нӕ бутлотӕ та нӕ этикеткӕимӕ срӕсугъд кӕндзысты алкӕй нӕ газон фынгтӕ. Санахъоты Алан ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытӕ фылдӕр ӕлхӕнынц минералон дон пластикон гӕрзуӕтты ӕмӕ уый тыххӕй авгӕй мигӕнӕнтыл ног этикеткӕтӕ нӕ уыдзӕн. Заводы къухдариуӕгадмӕ ис стыр плӕнттӕ, уыдон нымӕцы сӕ рауадзгӕ продукци республикӕйӕн ӕддӕмӕ реализаци кӕнын дӕр. Кусы дзы 45 адӕймаджы, продукци уӕйгонд цӕуы куыд бынаты, афтӕ ма ласт цӕуы республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. 2 010 азмӕ абаргӕ ацы азы фӕудмӕ рауадзгӕ продукцийы гуырахст бӕрӕг фӕфылдӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Чырыстон диныл хӕст адӕм абон нысан кӕнынц Сыгъдӕг Николайы бон. Ацы бон банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Уый тыххӕй уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Чырыстон аргъуан абон нысан кӕны Сыгъдӕг Николайы бон. Николайы зӕдмӕ кувынц ӕппӕт дунейы дӕр. Йӕ номыл бирӕ бӕстӕты арӕзт ӕрцыд аргъуантӕ. Йӕ бӕрӕгбон ын афӕдз банысан кӕнынц дыууӕ хатты. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай уымӕн чырыстон диныл хӕст адӕм фӕкувынц алы цыппӕрӕмы дӕр. Цхинвалы дӕр йӕ номыл ис аргъуан. Ӕххуысгӕнӕг алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг Николай Чудотворец. Фыстадмӕ гӕсгӕ Сыгъдӕг Николай у диссӕгтӕ аразӕг, ӕмӕ кӕд йӕ мӕлӕтӕй 700 азӕй фылдӕр рацыд, уӕддӕр йӕ сыгъдӕг буары хӕйттӕн ис ахӕм тых, ӕмӕ ӕххуыс кӕны, чи сӕм бакувы, уыдонӕн. Службӕйы кӕнон дингӕнджытӕ бакуывтой уазнывмӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны цытӕн. Сыгъдӕг Николайы номарӕн бон у ӕмӕ Гостунийы чырыстон адӕм кӕд нысан кӕнын часы бон, афтӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы Хуссар Ирыстоны чырыстонтӕ дӕр Сыгъдӕг Николайӕн кувынц, сӕхи йын фӕдзӕхсынц, Ирыстонӕн кувынц, Ирыстоны кӕстӕртӕн, цӕмӕй нӕ сомбон хуыздӕр уа. Ӕмӕ сыл дзӕбӕхӕй сӕвӕт алцы бӕрӕгбон дӕр. Сыгъдӕг Никъалайы буары хӕйттӕ сты италиаг горӕт Барийы. Уырдӕм сӕ ӕрластой Туркӕй дард 1087 азы. Стӕджыты иу чысыл хай ӕрластой Уӕрӕсемӕ дӕр. 2013 азы та Сыгъдӕг Никъалайы буары хӕйттӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны. Не мбӕстӕгтӕй сыл бирӕтӕ скодтой армывӕрд дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий та радон хатт бындур ӕрӕвӕрдта проект «Бӕллицты фонтанӕн». Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у паддзахадон телеуынадмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сывӕллоны ногазон бӕллиц сыххӕст кӕнын. Ног азы размӕ сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл сӕрттивдзӕн амондджын мидбылхудт, искӕй зынмӕ куыдфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕймӕгты фӕрцы. Сыххӕст уыдысты 300 сывӕллоны бӕллиццытӕ. Хорздзинады акци уагъд цӕудзӕн 2002 азы ӕрбалӕудмӕ. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Липецкы областӕй ӕртӕ майданимӕ ӕрыздӕхтысты нӕ республикӕйы ӕвзонг боксертӕ. Уыдон уӕм хайад райстой боксы ӕппӕтуӕрӕсейон фестивалы. Ӕвзонг боксертӕ сӕ архайды тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕн. Боксӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ радон хатт хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Липецкы областы. Хуссар Ирыстоны командӕ рамбылдта ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майдан. Уӕрӕсе горӕты Елец проходил турнир среди младших юношей по боксу. Из нашей команды там принимали участие четыре бойца наших боксеров. У нас там, значит, опять лучший результат, так как у нас три золота и одно серебряной медали. Кӕд нырма хӕрзӕвзонг у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Букалты Арсенӕн бантыст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын спорты ацы хуызы. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты та ногӕй йӕ къухы бафтыд радон уӕлахиз. Чахстон фыццаг бынат. Фыццаг хъӕлӕсы ӕндӕр уыдис, дыккаг тусын-чындӕр. Стыр ӕнтыст ма йӕ къухты бафтыд ӕндӕр ӕвзонг боксер Хуриты Дмитрийӕн дӕр, уый рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Липецкы областы ӕз бацахстон фыццаг бынат. Мӕ фыццаг бынат уыди ахӕм, ахӕм зындӕр нал ис. Фыццаг, фыццаг зындӕр уыди, фӕлӕ иннӕ уже рамбылдтон. Командӕйы уӕнгтӕй иуыл кӕстӕр Кокойты Давидыл цӕуы фараст азы. Ерысты хайадиста фыццаг хатт. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ Давид ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕг уыдысты ӕмдых, фӕлӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕлахиз радтой Давиды ныхмӕлӕууӕгӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Давид хорзӕхджын ӕрцыд Кубок «За волю к победе»-йӕ. Хаттан Уӕрӕсе бацахстон фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ сӕрӕй лӕварӕй дӕр. Кусджын мӕхиуыл ма тренировка кӕнджын ма бирӕтӕ рамбулдзӕн. Фестивалы хайад истой 2005-ӕмӕ 2012 азмӕ гуырд ӕвзонг боксертӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Липецкы область горӕт Елецы. Ацы горӕт немыцаг фашисттӕй сӕрибар кӕныныл 78 азы сӕххӕсты боны цытӕн. Базырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.